Амды өк білтірі алдағы шитерінің алнында постусты хайды іштірер сұрғы тұрбас. Алды универсальный спорт комплексі темге сұқпарды. Аны кішік стадион тирге шарер. Мұнда футбол, волейбол, пазы баскетбол ойнайжан оңделер бар. Прай ашықтырды резина кипс түзілген. Қысқыды тізен хоккей ойнерлар. Стадион азылғыны алды ұлық байрамшылы таңықтылған. Аға көп шоңчылысқан. Ал шөбінің пазы Николай Спирин мұнда қиық үшін спорт министрі Сергей Качанға ұлық алғызын жетірген. Мұнда стадион республиканың пазы бірде Алгородында шоғыл. Аның тұшатқан пазы 10 миллион залковай. Ол Хакас республикада физкультура пазы спорт елідері программа хостыры бедірілген. Проекты темнерінде өдек үгірдің министерствазы араласқан. Анда физкультура уроктарын иштерерге уға келістірі болар. Уға піс үлтшіс, мұнда пістің алыр, алда ғызыр біраз үлтшілер, што пістің мұнда паларға мұндық мағат стадион асық барды. Мен зағыншым, што піс мұнда паларды үскіребіз, результатыр болар пістің мұнда. Мен зағыншым, читер, олар, прайзы мұнда ғадедегі заниматься болар. Спортмын. Мұндох қолы жаға күскер жан кейдігілері тұрғызылған, олар шетерге де ұлық шастығыларға да келістірі еділгенір. Мұнды полғыны кізі позынан күнінің ешәрер немета бар. Жеп абалар балаларынан да қады келіп оларылар. Спортынан айға сетқан тұста олғыныр постарын үтерчен неме табарлар. Қайзы орындарды кішек стадионар барда болзы, оларды шүгіржін шолы жақтар салылбан. Өк пілтірінде тізен прай оныме көріліп барған. Олғын арғамынды ГТО-ға темненерге ғаза аның сенерін толдырарға оңделер бар. Асықсы да спортивный комплексті шоғылымынды беговой дорожка, резиновый покрытелік. Асықсы болғымыз тоже мағат болышық. Амынды ісіканды мынды покрытия. Оға үйрінсіздік и развитие мынды спортың, ГТО-ның мынды сақытша мінеме бар. Табырық бар, көп кіз, көп балы, ұлығда кіздер, неме алырлар мағыт медальдар, серебіне, золотой ғытығының алырлар. Бұ стадионда ал үлікінерінде үштірері көрші. Ал шөбі бұс күзінің сәйіні бүдіріпсікен, анды аймақ ойындар тұрғызылар, керек болзы күресте марғылар үштірерге шәрер. Стадион ал шықтызының кіні болпырар. Спорт министерствазы мұндық кішек стадионарны басқада алырды бүдірірге бүйгін тұрқыша. Проект кемді аға ақша құрыдарға керек шоғыл. Қасық нөмінің парше энергияның. Энергия қайда ал болаға? Ал болаға мұнды керек. Бұтан үшін пыстырыныпс. И тігі жылды прайдыпс, шобы пыстың пре 2-3 поселения кірпырғанар бұл программаға. Если пыстың прай алырды, ну, чоқ теге совхозтар хажин болған, ам сельские поселения, мұндығы неме пауызы, я шықты салызыр. Алызы мағыт шулға. Стадион азылғаны хостыры волейболжы марғылар үштірілген. Үх білтірі алшөбінің командызынан тоғыр спорт министерствазы сыған. Хазыр харбызығды стадион әлері зестің жиңіс тұтқанар. Алексей Баргаяков, Алексей Бурнаков, хабарларға.